Saisai bisiromoi sara charjiba habuba grabai naikoli faijak Tripura haste Tripura sarok 1947 Ingreji bishi 15 August talo Bharat hayok sama manma yagulo 1945 bishiwo Bharat habai yagromoi tha Tripura haste avoni bai Bharat hani kerong rugoino hapalaijakna nangkha tongte bishi laima yagulo hani busa rokni manthai sokthaibo terek keplena nangkha avoni hamsana yok sana khanai sanlaika ADC eba baithang bai naikoljak hangkor sanlaimang 1985 bishiwo mane reka ADC kha khlailaimane abo haino Tripura sarokni manthai sokthai kalai sake jungjal kroni bisingtei manei manlaibana khanai phiaba aboni ulta ngbaikha baksa Tripura sarokni kami amchairo ADC amchaio khobjakya thachitham village committee aboni bai o thachitham village committee no BSC ni bisingo khobnani bagwi Tang salo titi ADC ni bwkhaktwi Sanmung bwlai rilaikha a salo haste kamijap dagi phangno Sanmung bwlai rithani tongkha MDC Bidyut Debbarma no khoboi BSC wo khobjakya village committee ni adong ro haste kamijap dagi phangbai malaibui ADC cengdrop ni simi chini borok rokni jungjal no twiwi koklam khlailaikha Koglama 567 village committee ni bisingo thachitham village committee BSC wo khobjakya angui jungjalo kalai tongmano BSC ni bisingo khobnano twiwi kwbang koklam khlaikha hwnoi saka MDC Bidyut Debbarma ADC manmani yagulo bisi briji laiwi thangaibo Tripura sarok borokni manthaino keplewi tongo Tripura sa angui Tripura sani manthai keplema tongmano manna bagwino tini haste kamijap dagi phangthani koimung bwlai rilaigo Sanmungno twiwi kamijap dagi phangbo chajagoi kahamno khukhenka tei dakte no samung chasarewi rina hwnoi kokrika hwnoi saka MDC Bidyut Debbarma State ni Panchayat Director bai milikha malayai chini ADC chengphuru ni chini bororok ni je jungjalna chung sai khanarikha বিশেষ khlai 587 ta village committee ni bisingo chini 33 ta village committee abo sabjunalo khai tongo kintu BSC ba block advisory committee ni bisingo include ungjakya abo panchayat samiti ni andaro chalokjagoi tongo aboni bagai ADC haphang chengphuru ni 1985 जेफ्रु 6 शिड्यूल उंखा आफुरनि सिमिनो ओ 33 टा विलेज कमिटी डिप्राइव उंतंगो आबनि बागै चंतिनि थांनाय बिसिनि तिबा रमै yakse haphang ayang phaising mokol kisafano kailiya borokni mokol tongbo kwrui hai abo baino jungjalo kalaiwi tongnani nangkha tongkha songlukurok Tripura sarok tabuk ADC haphang eba bubagrani tuidul mungbai tabuk az jungjalni yakakna thangui tongo thachitham kamini lukurok bubagra bai tuiduljak abo tui naikol mungno khafur laijak Tripura sar lukurok Bidyut Debbarma kokhora